Mae gen I diddordeb mewn pobl ar y cyrion, y syniad o'r subcultures, a sut mae pobl yn gwisgo I fyny. Mae Richard Cynan Jones o Fynydd Llandygau yn ymddiddori mewn dull o ffotograffiaeth sy'n mynd yn ôl i'r bedwaredd ganrif ar bymtheg. A heddiw mae wedi trefnu sesiwn dynnu lluniau ym mhentre Hylygain gyda dawnsraig fwrlesg o'r enw Scarlet Fever. Dechreuais I efo 35 mil, a wedyn nes I mynd I fyny'r fformat negatif, I fyny at large fformat. Ar ôl hynna, es I diddordeb mewn prosesus hen ffasiwn ac ar ôl dipyn, brynnais I camera arbennig, wet plate, a'r cymegau I cymysgu'r Collodion. Cyn tynnu'r llun, mae angen I Richard drin y gwydr hefo cymegion arbennig, ac mae rhaid i'r broses yma ddigwydd ar leoliad. I paratoi'r plat, da chi'n tollu Collodion ar y plat yn ofalus iawn, a mae'r Collodion yn spreadio allan, a mae hynna'n effeithio sut fydd y plat yn edrych yn y diwedd. So mae hwn yn gelio, so dwi'n disgwyl i'r Collodion setio ar y plat. A wedyn ydych chi'n testio'r cornol. Gret. Unwaith mae'r plat yn y neitrad arian, mae'n rhaid aros am rai munudau er mwyn ei sensitaeddio. Mae angen gweithio'n sydyn wedyn a thynnu'r llun tra mae'r gwydr dal yn lyb. Mae'n rhyfedd I weld rhai pobl yn paratoi I gael y llun I cymryd. Mae nhw efo gwyneb, reit nerfus. Mae rhai o'r models yn cael trafferth efo eistedd yn lonydd. Right, it'll be 12 seconds. On the count of three. One, two, three. Ar ôl dipyn, mae nhw'n ymlacio. Ar munud mae'r lens cap yn cael ei tynnu o'r lens, mae rhywbeth yn newid tu mewn iddyn nhw. Mae nhw'n adoptio rhyw fath o expression completely serene, a mae hynna'n arbennig iawn I weld. Thank you. Ar ôl developio'r plat a roed o I mewn i'r fixer, mae'r llun yn dangos I fyny. O ddim byd, o'r tywyllwch. A mae hynna'n ffasinatio fi bob amser. It hasn't registered your irises at all. They're just, your eyes are lovely and white. I don't think it gives a sort of... Fantastic. It's a strange sort of... Quite an eerie kind of quality to it. There's no other process like it. Oherwydd yr exposures hir, fedra'r model dim cuddiad tu nôl I gwen, neu dangos emotion o gwbl. Mae'r proses yn dangos yr enaid a'r calon sy'n mewn. Mae safon y lensys hen yn rhoi effaith ethereal a enigmatic i'r models. Dwi'n hoffi hefyd y syniad o rhoi y model ar pedestal. Er fod y broses o dynnu llun yn un araf a chymleth, Richard sy'n rheoli pob agwedd o'r creu ac mae'r cynnyrch gorffenedi ganddo yn ei law ar ddiwedd y dydd. Mae'r proses yn antidote I dulliau modern, dwi'n meddwl. Mae'n cymryd amser a pwyll I gael llun dda. Mae'r teimlad o llwyddo yn werth yr amser a'r ymdrech. Ac am fwy o luniau gan Richard Cynan Jones ewch i'n gwefan. Tan yr wythnos nesa, nos da.